Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello guys, selamat datang ke channel Najmuddin Exchanger. Kepada yang baru menonton channel ini, kami ingin perkenalkan bahawa kami dari tim Najmuddin Exchanger merupakan berkisah MIB dan local depositor pelbagai broker seperti yang anda lihat di banner ini. So, you guys jangan lupa untuk stay bersama kami sehingga di penghujung video kita akan ikuti pesanan daripada Encik Najmuddin mengenai kelebihan menggunakan local depositor. Hello guys, welcome to Najmuddin Exchanger. Okey, kali ini video part 3 kita akan belajar cara untuk marking supply dan demand. Okey, di video part 2 kita recap di mana kita dah belajar basic supply dan demand dan dia punya hukum asas untuk supply dan demand, di mana rule yang pertama sell di supply, rule nombor 2 buy di demand. Okey, bila demand tinggi apa akan jadi? Price akan naik. Bila supply tinggi, price akan turun. Okey, untuk pecahan kepada supply dan demand, masing-masing kita akan bagikan kepada dua, iaitu kita ada rally base drop, drop base drop, di mana price naik, kemudian price membuat base dan turun. Di sini kita punya zone supply kita. Untuk drop base drop, price turun, drop membuat base dan drop. Di sini kita punya supply zone kita. Okey, manakala untuk demand zone kita ada DBR dan rally base rally RBR. Okey, drop base rally apabila price turun membuat base dan naik. Di sini kita punya demand zone. Dan untuk RBR kita ada rally base rally. Okey, di zone base ini kita punya demand zone. Okey, untuk kita marking, kita akan mencari significant shadow untuk kita markingkan zone supply dan demand tersebut. Okey, jom kita lihat di chart. Okey, kita ada contoh untuk currency mata wang GBP AUD time frame 4 hour. Okey, di trading view. Okey, alright. Untuk time frame, untuk pertama sekali you guys kena melukis beberapa banyak lukisan untuk memahirkan kita marking zone supply dan demand. Okey, untuk time frame terpulang, tapi biasanya saya menggunakan time frame 4 hour and above. Okey, mungkin you guys sesuai dengan 1 hour, mungkin untuk intraday ataupun scalping. Okey, dan dan zone kita kena cari. Untuk kita membuat backtest, kita kena lihat, always look to the left, always look price to the left, dan kita akan labelingkan price yang telah respect sebagai kita punya backtesting. Okey, kita akan lihat contoh bagaimana kita nak marking zone demand. Okey, demand kita tahu kita ada dua, iaitu drop base drop dan juga rally base rally. Okey, di sini kita ada fresh demand zone. Kita akan tarik dia daripada body ke shadow. Okey, dan kita menjaga ini kita nak practice lah untuk kita melukis zone demand. Okey, kita akan ambil cari significant shadow ya. Okey, kita boleh tengok lagi beberapa contoh price yang telah respect di certain zone demand tersebut. Sebagai contoh, di sini kita ada zone demand. Okey, bila kita tarik, kita akan tarik sampai di sini saja, sebabkan price di sebelah tu dah break zone demand tersebut, maka zone ni dah tak valid untuk di region ni. Okey, jadi kita ada 1-2 touch di zone demand ini dan kita akan labelkan dia sebagai DBR. Okey,
DBR sebagai demand zone disebabkan price drop membuat base dan naik. Okey, untuk contoh RBR, okey, di sini kita ada satu contoh rally base rally, iaitu kita punya demand zone juga. Price daripada bawah naik, kemudian price membuat base dan naik. Okey, di RBR sama juga, kita mencari significant shadow. Okey, kita akan tarik dan kita akan tarik daripada the whole body. Okey, dan price touch di zone demand tersebut. Okey, dan di sini kita punya labeling dia sebagai RBR. So ini contoh cara untuk kita membuat backtesting bila kita marking. Okey, kita lihat lagi beberapa contoh. Okey, always look to the left. Okey, lihat di sebelah kiri. Okey, kita tengok. Okey, di sini kita ada demand zone juga. Okey, kita tandakan je. Okey, kita ada demand zone dan kita lihat price dah touch di sini, dan actually kita boleh bawakan dia sampai ke sini. Price 2 kali test. Okey, okey, di sini kita punya DBR zone juga. Okey, DBR zone iaitu drop base rally, demand zone kita. Okey, untuk supply kita tahu kita ada rally base drop dan juga drop base rally, betul kan? Okey, so untuk drop rally base drop, okay, sebagai contoh kita ada, okey, di sini kita ada price naik membuat base dan drop, dan di sini kita ada nampak significant shadow. Kita tarik, jadi di sini kita punya fresh supply kita. Okey, kita akan labelkan dia sebagai RBD. Okey, RBD rally base drop supply. Okey, untuk di area sini pun kita boleh labelkan dia, markingkan dia, dan kita lihat price naik, price turun, dan price dah touch di rally base drop zone supply tersebut, dan kita akan labelkan dia sebagai rally base drop. Okey, dan di sini kita ada drop base drop DBD. Okey, kita akan ambil significant shadow di sini. Okey, dan kita akan labelkan dia sebagai DBD, drop base drop supply zone kita. Okey, you guys perlu mahirkan untuk melabeling certain supply zone dan demand, dan kita lihat di mana price yang telah respect di zone tersebut. Lama-lama you guys akan mahir untuk melabelkan dan trade menggunakan supply dan demand. Okay, it takes time, ambil masa untuk mahir, tapi bila lama-lama nanti you guys akan cepat tangkap lah. Okay, so kita lihat di atas kali ni kita ada zone supply. Kita akan ambil daripada body ke shadow, tarikkan dia, price price sentuh di sini. Jadi kita punya apa, RBD. Okey, rally base drop supply zone kita. Okey, so itu saja mengenai cara untuk kita marking zone supply dan demand. Kita just berdasarkan significant shadow, kita akan always look to the left. Kita
kita perlu membuat beberapa backtesting, lukis banyak, lama kelamaan you guys akan mahir dan nampak cara untuk mapping zone supply dan demand. Okay, thank you guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najmuddin bin Hamzah daripada Najmuddin Exchanger, local depositor pelbagai broker. Pertama sekali, apakah itu local depositor? Local depositor atau singkatan LD adalah ejen pembayaran yang sah yang dilantik oleh broker untuk menguruskan kegiatan deposit dan withdrawal bagi pihak broker. Kami bertindak sebagai payment agent yang sah untuk beberapa broker utama di Malaysia. Anda boleh lihat senarai broker yang kami tawarkan di bahagian description. Jadi, sebagai local depositor, klien-klien boleh menggunakan kami sebagai medium untuk deposit dan withdrawal dengan rate yang lebih kompetitif dan juga urusan yang lebih mudah. Anda hanya perlu hubungi kami di WhatsApp, Telegram ataupun page yang kami berikan di bahagian description. Hanya perlu hubungi kami, nyatakan akaun anda dan kami akan uruskan segala permasalahan anda untuk deposit dan withdrawal. Ia berbeza dari segi sekiranya anda menggunakan perkhidmatan deposit yang lain, contohnya online banking transfer, yang mana nilai deposit dan withdrawal ni jauh lebih berbeza dari segi nilai harga deposit dan withdrawal. Saya mengambil contoh satu service broker yang mengenakan nilai deposit RM4.50 dan withdrawal sekitar RM3.80 ke RM3.90. Ini amat merugikan pelanggan. Jadi beralihlah kepada local depositor dengan nilai perbezaan hanya 20 sen daripada jual dan beli anda. Anda juga lebih mudah kerana anda berurusan dengan individu sebenar, maknanya dengan kami, dan kami boleh membantu anda menyelesaikan sebarang permasalahan teknikal dengan broker.